zimwe mu ngingo zishobora guhungabanya uburenganzira bw'abana bwo kwiga ni nk'iziherutse gufatwa na buramatari w'intara ya Buhumuza zitegeka abana imyambaro bategerezwa kujana kw'ishuri. Biragaragara ko yirengagiza ubuzima imiryango myinshi ibayemwo. Kwambara neza vyari vyiza, mugabo hari imiryango idafise amikoro akwiye. Ibiciro biri hejuru bishobora gutuma abana benshi baheba amashure kubera bataronse imyambaro basabwa. Bikaba vyoba nko gusongera isibe mu gihe mu mwaka uheze hari amashure amwe twasanze hahevye abanyeshuri barenga 100 kw'ishure rimwe. Aho twotanga uburorero bw'amashure shingiro yo muri komine Nyanza mu ntara ya Burunga. Ayo nayo ni nka Kije hahevye abana 149, Mabanda ya mbere hagaheba 122, Ruvuga hagaheba 114. Birashoboka ko hariho n'ahandi vyagenze gutyo. Abafata ingingo rero bomenya ko abana bose baba abifise canke abakene bafise uburenganzira bwo kwiga bose.